Manossa rèya tadâ' sè tao, sapa bhâi tadâ' sè tao apa sè èkalako lagghu'. Mamèkkèrna dumalem. Sedangkan dhân kaulâ bân panjhennengngan sè èpèkkèr sataon, 2 taon sè bhâkal dâteng. Ko' 2 taon agghi', binè kodhu nambâ. Iyâ ghâllu, ra. Kan padâ andi' terro. Kèng ta' bisa. Kèng padâ mon èbher. Iyâ. Ah, padâ, ya, padâ. Anapa? Dhâbuna Kè Mas Karim Thayyib Sidogiri, ghuru. Ma' ta' binèya duwâ'. Dhâbuna Kè Mas Karim Thayyib Sidogiri. Karna rèng binè' sè bâdâ è roma, ghuru la kennengnganna ghânjhârân. Rèng binè' sè bâdâ è lowar roma, ghi' binè' kennengnganna ghânjhârân. Dhâddhi, sè bâdâ è lowar, raddhinan bân sè è dâlem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh. Kong-langkong ajunan sè molja Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Khairul Mufid Idris. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Ahmad Yazid Rafiqi, tor sadhâjâ para kiai sè alèngghi bâdâ è mosolla tanpa terkecuali, sè sadhâjâna abdhina molja'aghi tor abdhina an'azimi. Sè molja sahibi hadhil hajah, Kiai Ahmad Rifai sakeluarga, sakalerressan sore arè samangkèn mabâdâ dua acara sekaligus. Pertama, haul dhâri sadhâjâ bângaseppo, acara sè kapèng duwâ', rencana keberangkatan umroh dâ' Mekkah Al-Mukarramah tor ziarah dâ' ka Madinah Al-Munawwarah. Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur èpon sè bhâdhân kaulâ hormati, ajunan hadirin muslimin rahimakumullah. Kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin, ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa puji syukur dâ' ka ajunanèpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bhâdhân kaulâ ajunan. Sèngghâ è dhâlem kasempatan sore arè samangkèn bisa ngèstowaghin kasokanèpon keluarga besar Kiai Ahmad Rifai. Malar moghâ para rabu èstona kita bersama kompak sampaka hadir ka tempat ka'dinto, barokana ètèbâ'aghi tuan rumah, tor ètèbâ'aghi dâ' bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Para rabu, orèng odi' ka'dinto hakèkatta sebuah perjalanan. Dhimèn Imam Asy-Syafi'i ka'dinto bâdâ orèng mator dâ' ka beliau, aponapa beliau ka'dinto mènabi alomampa ngastanè tongket malolo ta' bu-ambu. Èngghi beliau ajâwâb, "Orèng neggu' tongket rèya pajhât nèro lalampana Kanjeng Nabi, kèng mon ka engko' bâdâ ma'na filosofinya." Ponapa ka'dinto? Engko' rèya mèlè sadar bahwa orèng odi' rèya hakèkatta entar jhâlânan. Jadi, perjalanan ka'dinto para rabu nojjhu bâdâ sèttong sè tojjhu, pasèra sè tojjhu? Èngghi ka'dinto palèman abâli ka Allah. Orèng abâli ka Allah ka'dinto ternyata ta' ghâmpang. Osa matè du kalè, odi' du kalè. Matè du kalè, odi' du kalè. Buru, wa ilaihi turja'un. Dhâddhi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka'dissa' prosesnya panjang. Kami semua adalah untuk Allah, dari Allah, dan akan kembali kepada Allah. Ka'dinto panjang ternyata prosesnya. "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata." Matè pertama. "Fa ahyakum," odi' pertama. "Tsumma yumitukum," matè kedua. "Tsumma yuhyikum," odi' kedua. Matè du kalè, odi' du kalè. Dâremma bâ'ân jârèya kabbhi ma' pas bisa kafir ka Allah. "Wa kuntum amwata," bâ'ân jârèya matè lambâ'. "Fa ahyakum," maka Allah pas ngodi' bâ'ân. Matè ghâllu, odi'. "Tsumma yumitukum," maka pas karè-karè Allah jârèya mamatè bâ'ân kabbhi. "Tsumma yuhyikum," maka karè-karè Allah maodi' bâ'ân kabbhi. "Tsumma ilaihi turja'un," buru turja'un, wah. Buru ilaihi turja'un. Matè, odi', odi', matè. "Tsumma ilaihi turja'un." Kapan kita meninggal pertama itu? Ya, pon nèng tafsir, bhâdhân kaulâ sareng ajunan ka'dinto dhimèn sè matè nalèkana ghi' dhâddhi nutfah, mudghah, bi' dhâddhi alaqah, mudghah, maka kemudian èodi'in. Nalèkana ghi' dhâddhi sperma, sesuatu yang nempel di dinding rahim, kèng la biyasa ampon èmaknaè segumpal darah, kèng ca'èpon ahli kedokteran ka'dinto makna salah kaprah. Kemudian segumpal daging, marè sè ka'dinto pas baru kemudian dihidupkan, ditiupkan roh. Odi', wah. Ghi' sampè' mangkèn, nè. Sehingga Allah Ta'ala nèng dâlem Al-Qur'an adhâbu, "Inna nahnu nuhyil mauta." Songghuna sèngko' arèya ngodi'i sè matè. Kapan? Mangkèn. Nèka mangkèn nèka odi' samarèna matè. San odi' samarèna matè, "Wa naktubu ma qaddamu wa atsarahum." Bân engko' nyathet apa sè èkalako orèng-orèng jârèya kabbhi, "wa atsarahum," pangaruh-pangaruh, lampet-lampet ètolès kabbhi. "Wa kulla syai'in ahsainahu fi imamin mubin." Sakabbhiyânna jârèya bân engko' rapi akan saya catat dalam catatan yang jelas. Ghu'-lagghu' bhâkal èparèngaghi ka kaulâ bân ajunan. Terros salamet kabbhi, amin. Pon, ka'dinto sebuah perjalanan. Dan ternyata, para rabu, perjalanan ini tak nyaman. "As-safaru qit'atun minal adzab." Perjalanan itu adalah sepotong minal adzab, dari siksa Allah. Rèng tarjhâlânan nèka ta' nyaman. Enga' panèka nè, mèyosa ka Mekkah. Bhunga, dhu, jhâ' mèyosa ka Mekkah. Panjhennengngan ter tekka' hajhât kabbhi. Tèghâl jhâ' mèkkèr ongkos, sè pentèng tekka' hajhât. Bâh, ma' sanèka, saporana, Pak. È dâlem fikih sudah jelas bahwa istita'ah ka'dinto bâdâ duwâ', bâdâ istita'ah, al-istita'ah bi nafsihi, al-istita'ah bi ghairihi. Dhâddhi bâdâ sè mampu ollèna mangkat dhibi', bâdâ sè mampu kèng pamangkat orèng. Iyâ pola. Ghi-pangghi, mon tomo ghu'-lagghu'. Iyâ, sè pentèng sèttong ghâllu, dârè pastè, iyâ bân Allah. Ampon, tenang-tenang. Ghulâ andi' kanca, ta' tao andi' ongkos, mangkat malolo. Waduh. Tèghâl. Ma' bisa. Iyâ, jhâ' kosokan Allah. Iyâ, bâdâ remma. Ghighir. Nyarèyaghi hokom, ma' nyarè lako. Mangkèn nèka bânnya' orèng ta' mangkat, nyarèyaghi hokom orèng mangkat. Dâ' remma hokomma orèng umroh ghi' ta' hajji. Sè ta' mangkat nyarèyaghi hokom orèng mangkat. Dâ' remma hokomma orèng ka'dinto mon umroh li-bâliyân, hajji li-bâliyân, sedangkan tatangghâna bâdâ mèskèn. Ma' ta' lao, ma' orèng mon dulu sè bahas. Bâjâna kan orèng nèka mon berangkat ka Mekkah Madinah, abâ' ka'dinto noro' bhunga, malè abâ' nyo'on tekka' hajhât. Jhâ' rèng konsensus ulama lalestarè, bân ka'dinto ampon dhâddhi kaputusan bahsul masail di mana-mana. Pon, kaulâ marè nerrangaghi kèya nèng video, bâdâ è YouTube, nyongngo' ampon. Kan mangkèn kètab kan YouTube. Pon, kita lanjut. Perjalanan mèyos ka Mekkah nè, umroh nè. Nèka orèng nèka terro kabbhi. Terdepah, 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 terdepah. Oke, selesai. Ternyata san la berangkat para rabu, ghu nyaman. Ayo, mon nèng parjhâlânan. Dâri ka'dinto ampon mèyos, pagi ompama. Ternyata dhâggi'ân, ka'dinto bilâ dâpa' ka Juanda, sè mèyosa dhâggi' malem. La ta' tèdung ollè ghu-lagghu sampè' dhâggi' malem. Dâpa' ka pesawat, mon teppa' ka orèng jhâ' ta' toman nompa' pesawat. 10 jam ta' tèdung sakalè. Anapa? Tako' ghâggâr. Sella jhukemmè para rabu, wah, nyarè jeddhing. La karè aniyat jhukemmè. La karè nongko', pas dâ' aèngnga. Pas polana èyaduwaghi dâri tisu, la burung. Tadâ' la sakè' tabu. Pas bâdâ pramugari raddhin aberri'na dhâ'âr. Èbukka', pas ngoca', "Daging apa ayam?" "Èsangghu ayam." "Napa?" "Èsangghu lalapan." "Ayam." Pas ajâmma ghâbâghâ, pas bâuna ta' patè nyaman. Lakè' tabu' para rabu. Sè lakè' tabu' maso' ka jeddhing, nèkana hajhât. Allah, ka'dinto ternyata padâ aèngnga polè. Tabu' burung. Dâpa' ka ka'dissa' langsung ibadah. Kajâ berrâ' para rabu. Perjalanan begitu. Mangkana nèng kitab-kitab fikih, orèng ajhâma' akosor panèka illatnya bukan karena payah dan tidak payah. Illatnya karena safar. Ghân perjalanan ka'dinto ampon memenuhi syarat dengan jarak dua marhalah. Ka'dinto ampon, paya ta' paya, la kosor. Paya ta' paya, la jhâma'. Illatnya bânnè kèng polana paya, safar. Anapa safar ma' ngollèyaghi? "As-safaru qit'atun minal adzab." Perjalanan itu adalah sepotong dari adzab. Orèng odi' è dhunnya ka'dinto sakènto jhughân, para rabu. È ka'emma sè pas nyaman malolo. Jhâ' dâ' sè nyaman. Nyaman nèko can bhânten orèng, can rèng Jhâbâ, sawang sinawang. Sawang sinawang. Bâdâ orèng pas ngoca' sapanèka, para rabu. Bhunten, sè pentèng korsè, ta' osa. Bhunten, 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 cokop. Bhunten, tao, Bang, bhunten. Lè ta' ganggu. Jhâ' lè pongghâ ghellâ' ta' lemah. Èngghi, ampon. Ampon. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhu, la potos, la. Nèka kaulâ mon apidato, wah. Pegghâ', wah. Rèng apidato panèka jhâ' la ta' nèngghu ganggu. Wah, èlang. Palèng ngaghâ' parpana bhâi-ghâbâi, ghuru, wah, bâri' noktok labâng. Èlang napsona. Èlang napsona. Nèka parpanjhâ'ân napsona, ghuru, wah, tok-tok labâng. Adâ' kercet, èlang. Sawang sinawang. Oh, lerres dhâbuna Ki Hamid. Sawang sinawang. Manossa nèka sawang sinawang. Bâdâ orèng madhâbu, "Saè ta' rèya dhâddhi Ki Khairul Mufid konjhângan malolo." Ghâjâ' berkat. Ghâjâ' cabisan. Èngghi polana sampèyan ta' toman dhâddhi penceramah. Coba dhâddhi penceramah. Penceramah nèka sè arghâ mon ghi' ta' dhâteng. Ètelpon mon. Dâpa' ka ka'dimma, posisi ka'dimma. Nèka bilâ ghubâr la ta' kèra bâdâ rèng nelpon, mar. Jhâ' la dâpa', jhâ' la tapengsor, jhâ' la tasolop. Tabra'an, matè adâ', wa. Anapa? La marè parlona. Lerres, ya? Oke. Sumenep ghâruwa mon bâdâ onjhângan. Kènjhâ' sè bâdâ motor sè ngambo. Weng, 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 weng. Molè, makè satogellâ sapèda dâ' rèng noro'. Dhâddhi kadhegghut makè sopir posang ta' ètemmo molèna. Anapa? Marè parlona. Èngghi. Bân penceramah nèka mon èkèr-pèkkèr ta' ollè ghering. Mon ghering, tuan rumana ngambul. Ma' nyanggup sakalè mon ta' hadira. Dhâddhi la èangghep malaèkat bâbân panèka. Ta' nyaman. Dhâddhi sawang sinawang. Ki Khairul Mufid mungkin adhâbu nyamanan arowa. Ternyata sè dhudhu panèka ta' nyaman. Dhâddhi sè saè kadhi ponapa? Iyâ jhâ' la pangkat la sokkorè bâdâna. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Bâdâ remma la ta' bisa. Ghulâ bâ nyaranga. Ojhân. Ta' bisa. Bânnè pangkatta. Jhâ' kabbhi ghârâmma. Bâdâ orèng nyambi aèng ka compo' nambhâ'na rèng sakè'. Pangomoman, pas. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta' bisa, ya. Ta' bisa. Orèng nèka la bâdâ pangkatta bi'-dhibi' sèmbhâng. Ampon, mangkana jhâ' èrèyan ka pangkatta orèng. Pangkat nèka padâ bân jâng-bâjângan. Bâng-nabâng jâng-bâjânganna orèng ghun sek-sek-segghin. Jelas? Ampon. Dâri ka'dinto mangkèn ka'dinto para rabu kita bersama èpancèng. Èpahadir ka ka'dinto pas bâdâ acara haul. Sè ka'dimma ca'èpon abdhina, haul ka'dinto faidahnya paling tidak ada empat, sama seperti faidahna orèng aziarah kobhur. Orèng aziarah kobhur ka'dinto dhâbuna ulama, imma limujarradi tadzakkuril mauti wal akhirah. Kadangkala semata-mata ingin mengingat mati dan akhirat. Kita ka'dinto para rabu arè mangkèn bânnè, kèngèng pancèng dâ' remma sè enga'a matè bân enga' ka akhèrat. Karna mon ta' sapanèka malarat, nè, malarat. Sè pas èmottha kadhi Sayyidina Hasan, bâjâna Ghustè Kanjeng Nabi, beliau adhâbu, "Omor rèya ghun 3 arè, bâri' satèya lagghu', bâri' rèya masa lalu, satèya rèya masa kini, lagghu' rèya masa depan." Ma' pas ta' dumalem, ma' pas sampè' ka lagghu'. Iyâ jhâ' rèng Allah dhibi' sè adhâbu, "Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada." Manossa rèya tadâ' sè tao, sapa bhâi tadâ' sè tao apa sè èkalako lagghu'. Ma' mèkkèrra dumalem. Sedangkan dân kaulâ bân panjhennengngan sè èpèkkèr sataon, 2 taon sè bhâkal dâteng. Ko' 2 taon aghi', binè kodhu nambâ. Iyâ ghâllu ra. Kan padâ andi' terro. Kèng ta' bisa. Èng, padâ manèbâr. Enjâ'. Ah, padâ, padâ. Anapa? Dhâbuna Kè Mas Karim Thayyib Sidogiri, ghuru. Ma' ta' binèya duwâ', dhâbuna Kè Mas Karim Thayyib Sidogiri. Karna rèng binè' sè bâdâ è roma, ghuru la kennengnganna ghânjhârân. Rèng binè' sè bâdâ è lowar roma, ghi' bânnè kennengnganna ghânjhârân. Dhâddhi, sè bâdâ è lowar, raddhinan bân sè è dâlem. Ma' sè ka'ènto, sè è lowar ètolongè sètan, sè è dâlem la ta' ètolongè sakalè. Kan manono adâ' iyâ. Napsona rèng lakè' padâ bân lampu, ghuru. Dâ' remma lampu, bilâ ècoppaghi odi', èdhâbu' matè. Dhâddhi kodhu mangkèn, mangkèn. Pon, lanjut. Torè. Imma li mujarradi tadzakkuril maut wal akhirah. Dhâddhi èmot dâ' ka matè bân èmot dâ' ka akhèrat. Lah, dân kaulâ bân ajunan ka'dinto para bapa', mangkèn ka'dinto ècèng-pancèng kaangghuy èmot dâ' ka sobung omor, èmot ka akhèrat. Karna kita ka'dinto terus terang, para bapa', mènabi kèr-pèkkèr samangkèn, kayaknya malaikat maut memang sangat mengancam mangkèn. Mon ri'-bâri'en kanca, mon ri'-bâri'en ta' la pagghun. Èngghi kèng bâsa-bâsaghi, ghuru, cora' jân segghut mangkèn. Èngghi, Ma'? Apa èngghi? Kèyaè ghi' nom-ennom sèdhâ, nèng. Allah. Èngghi. Masya Allah, sèttongnga sèdhâ, sèttong sèdhâ, sèdhâ, sèdhâ. Ngètè. Ri'-bâri'en Habib Hasyim, omor 45, lastarè apidato, haula Habib Salim Asy-Syatiri, lastarè, lèngghi, samaput. Sobung omor, Pak. Ayo, makè sè gomèk padâ ta' ètemmo kèya, coma marèn. Ta' toju', matè, Pak. Yâ, terraghi ka roma, jhâ' wah bendung kanto. Dhâggi' wis sang-sangaghi. Iyâ, padâ ta' ètemmo. Dhâddhi, mon enga' para rabu, bukan dihantui. Yantahibu nuhbatan, malaèkat nèka rampok. Ijâ' la rampok ghu tao ka kennengngan, tas katèdungan dhâddhi, ju'-toju' dhâddhi, marè apidato dhâddhi, parappa'na apidato dhâddhi. Kèng ter husnul khatimah. Ter husnul khatimah. Matè nèka ta' padâ bân ngarè' padi, mon ngarè' padi sè towa yâ arè'. Sè ngodâ torot ghâllu patowa. Tartèb rè nyaman. Mon matè nèka ta' padâ bân ghânèka. Sè patè kadhi ponapa? Padâ bân nyèyor. Dhâri nyèyor. Bâlulu ghâgghâr kadhâ'-kadhâ'. Ghi' bâji' matè. Mon nas-panas, ès degghân laris. Sè dâ-ngodâ ro. Patoron, Pak. Sè towa ta' lem yarju. Bânnya'. Napa polè bâdâ dhâbu nèka dâri Kiai Haji Abdul Hamid Tabata. Dâri ghi' parèngna lanjhâng omor beliau. Sayyidina almarhum Kiai Hasan Abdul Wafi Nurul Jadid Paiton Probolinggo. Ka'dinto dân kaulâ parappa'na berangkat, dâpa' kaulâ ghu' ka dhisa. Acabis ka Ki Zuhri Zaini, ghi' sabellum dhâddhi pangasuh. È dâlem temmo bâdâ Kiai Haji Abdul Hamid, almarhum Kiai Hasan. Kiai Hasan pottrana Kiai Abdul Hamid, Hasan. Kaulâ acabis sareng kanca nyamana Ubaidillah dâri Nguling, Pasuruan. Abis, sakejjhâ' aghi' Kiai Haji Abdul Wahid Zaini rabu, alèngghi jhughân è dâlemma Ki Zuhri. Pas adhâbu Kiai Hamid, La ghellâ'. Pon, napa kaka' napa alè kaloppaè. Bhunten, rèng abdhina ta' ru-kaburu, polana rèng alabât jhâ' pon bâk-berrit, osa ngastètè. Terros Kè Hamid ka'dinto adhâbu sapanèka. Kèng anu, pajhât, Ka', napa kaka'? Orèng mon ghus-bhâghus ghâllu, tarapas. Kè Hamid nèka sè adhâbu. Orèng mon ghus-bhâghus ghâllu, tarapas. Kè Wahid adhâbu, "Bâdâ dalilla, Lè'?" "Bâdâ," èko dhâbuna Kè Hamid. "Adâ' ènte' ghulâ." Arè ma' buru ngèdhing nèko, can. Kemma dalilla. Mè' ghulâ jhât lebur acalghâ'. Kèng niyat ngajhi. Dhâddhi masemma' kopèng. Kè Haji Abdul Hamid ka'dinto adhâbu, "Dalilla, Ka', adalil pao," èko. Dâ' remma pao? Pao, Ka', mon pao manis, ghi' dâ-ngodâ èkarojhâk bhender. Kèng mon pao jhât cèlo', Ka', dâlla ghâr-ghâghâr dhibi'. Èko dhâbuna. Sakejjhâ' aghi', ta' sampè' bârâmpa èngghi, ta' sampè' 2 bulân, 3 bulân. Kè Wahid nè sèdhâ, Pak. Dhu, ghulâ ngejjhit. Ya Allah. Sènga' mè' kèng lè pangghi kaadâ' sareng Kè Hamid Tabata jhâ' Kè Wahid sèdhâ. Mè' dhâbu dâ' iyâ, can ghulâ. Dhâddhi, iyâ kèng bânnè pas marèn wah ngoca', "Amon dâ' iyâ pabâk-buk bluk-buk." Bâjâ andi, can, andi, can. Èntèng lu jhâ' pas terapas. Nèka du kalè ghulâ, du kalè. Sè nomer duwâ', nèka, nèka. Ghulâ mata ghi' bârâs, kopèng ghi' bârâs. Dan ghulâ nèka andi' èpar sèdhâ ghâgghâr dâri sepeda motor. Nyamana Nyi Muslihah. Ghulâ Musleh. Enten ghi' lanjhâng omor. Musleh. Muslihah. Ka'dinto pas alabât. Sè alabât ka'dinto sè asareng bâktona ka'dinto. Kè Haji Zuhri Zaini, Kè Haji Fadlur Rahman Zaini, Kè Haji Abdul Qadir Bira Tèmor. Èngghi? Kè Abdul Qadir Bira Tèmor, terros ta pottrana. Pottrana Kè Fadl, pottrana Kè Fadl. Jhâghân. Pas adhâbu sè ka'dinto. Kè Haji Abdul Qadir almarhum rahmatullah alaih, wa ghafara lahu dzunubah, wa a'la darajatahu fil jannah. Ka'dinto, adhâbu sè ka'dinto. Ka mattowa lakè' ka'dinto, adhâbu sè ka'dinto. Ta' onèng, Ka'. Jhâreng mattowa lakè' ka'dinto du popo sareng beliau, dâri toronan. Ta' onèng, Ka'. Ghulâ cè' sengkana sè mo-tatemmo bân orèng. Dhâbuna Kè Abdul Qadir. Ghulâ cè' sengkana sè mo-tatemmo bân orèng. Kè Zuhri Zaini ka'dinto selaku pengasuh adhâbu, "Bâjâ mon towa ngodâi, Lè'. Bâjâ mon towa ngodâi." Bâjâ mon towa ghâllu ngodâi. Dhâbuna Kè Abdul Qadir, adhâbu sanèka, "Èngodâ'âna dâri napa, Ka'?" "Nèngghu bioskop." Artèna ponapa, ponapa? Iyâ rè bânnè sinema mall nèka. Tako' dâpa' ka ghânèka sampèyan. Bânnè, bânnè. Nèngghu bioskop èngodâ. Artèna ponapa? Jhâ' tèng-settèng ghâllu. Nah, beliau ka'dinto segghut adhâbu, ka dân ghulâ jhughân. Ka'dinto segghut adhâbu, "Jhâ' ta' santa' ma'lè ta' dhuli dâpa'." Dhâbuna Kè Zuhri. Bâdâ maso' akal lagi, ya. Dhâddhi, kalakowan nèka tèghâl, jhâ' ta' santa', jhâ' so-ngarso ghâllu. Nang-tennang, "Wal qasdal qasda tablughu," santai-santai kali akan sampai juga. Nang-tennang bhâi. Èngghi, bhender èngghi? Bâdâ orèng, bâdâ terro nèka, kabhuru ka nèka. Bâdâ terro nèka, kabhuru ka nèka. Bâdâ nèka, kabhuru. Yâ, terapa? Jhâ' ngabâ kertas malolo. Padâ bân na'-kana' kènè' maèn lajângan, lajângan pegghâ' bhâi, tabâng èser-ser. Ngabâs kertas malolo. È bâbâ ta' ètemmo jhâ' bâdâ jhuglângan. Labu, Pak. Nèka seppo-seppo nèka napa ma' serra' nèka? Nèka seppo nèka serra', sehat. Sehat nèka. Alhamdulillah. Ibu Din tukang syuting, sehat. Ter sehat terros sampèyan. Coba berri' roko' tarèngè patoros. Nèka seppo-seppo soro aroko'. Buh, ada-ada jantung. Enga' lakèna Bunga Citra Lestari, Ashraf Sinclair, yang èman ghulâ ka BCL. Nèser ta' tèghâ, ta' tèghâ, ghi' omor 30 bârâmpa can. Èngghi nèser, nèser. Kèng la masè mèlo-mèlo kalowar, jhâ' iddhâna marè tangghâl bârâmpa masè kowa. Ashraf Sinclair ka'dinto mènabi adhâ'âr, jhâ' pon ngastètè. Tako' mè' kolesterol. Tako' mè', anu, apa nama? Asam urat. Ngastètè. Olahraga malolo. Ta' towa roko'. Kè' jantung, sobung omor, pon. Dhâbuna Kè Khairul Mufid, ghi. Sareng Man Yazid, ghi. Ghulâ dâ' kandhâna. Jhâ' paroko'an bâng-tabângan, yâ, busuk. Brr. Brr. Dhâbuna Kè Khairul Mufid, orèng mola ta' Pangèran ka Allah, dâ' iyâ la, èkowa. Tako' sè aroko'a, tako' sè anu. Ghi, buru, ghâruwa orèng aghi' bâdâ, pas tanya'aghi marè. Èngghi. Man Yazid sè nèka kèya, nèka aghi' bâdâ nè. Kolesterol tèngghi, darah tinggi tèngghi. Kaulâ mon konjhângan ka dâlemma beliau, cèthak embi', èros-toros bân beliau. Bu, Man, cèthak embi', Man. Adâ' kakanan mamatè congè. Nèka bâdâ ghâruwa, ghâruwa èpaddhu bâdâ. Iyâ, bâdâ. Adâ' kakanan mamatè congè. Ah, ma' cocok ka bâbâ. Nèka maso' akal, Pak. Ghulâ andi' kaka', wa'-towa'an, son haji. Bilâ tanya, "Wah, pangakanna nyaman." Bi' ghulâ tanya, "Bân ta' andi' panyakèt, Ka'?" "Jâ'." "È mè' temmo ta' andi' panyakèt?" "Jâ' ko' ta' tao parèksa, jâ'." Mon bâ'na jâ' sakejjhâ' akontrol, jâ' sakejjhâ' akontrol. Panyakèt malolo. Mon ko' adâ' dimma ko' ta' andi' panyakèt, jâ'. Jâ' ko' jâ' ta' tao parèksa, jâ'. Maso' akal kèya. Jâ' rèng panyakèt ka'dinto 20% dâri dhâ'ârân, 80% dâri pèkkèran. Bhender, ghi? Apa dâri pèkkèran? Dhâ'ârân nèka ta' kèra menyebabkan penyakit asal tidak berlebih-lebihan. Nèka pon Allah sè adhâbu bânnè Muslim, Pak. "Wa kulu wasyrabu wa la tusrifu." Ghi korang apa? Kakan jârèya ènom, kor jâ' bi-talebbi. Allah sè adhâbu rèya. Bânnè dokter, yâ. Kèng mon pèkkèran, sènga'. Bâdâ orèng andi' darah tinggi, ngaghâ' ngakana satè bi' sè binè' patakerjhân. Sènga' komat. Ghuru kita èdhâ'âr satèna, dhâ'ârân tèngghi kadâ'. Anapa? Takerjhât ghuru ngejjhit. Dhâddhi orèng nèng apa nèkan. Ini dhâng-kadhâng nyapot rèng ghering jân maghering. Sakè' apa sampèyan, Lè'? Sakè' liver. Duh, ya Allah, iku. Padâ bân tatangghâ ghulâ iku. Pangoca'. Adhu, remma iku. Matè pon iku. Arè lekka matè, rè. Makè ghi' ta' matè, ro, sara, Pak, sara. Mangkana ghulâ cè' yakin nèng Is'adur Rafiq, Bu, ghi. Jhâ' maqom yakin nè tègghiyân bân iman. Maqom yakin nè tègghiyân bân iman. Mon la yakin bâdâ apa? Mon iman, osa bâdâ dalil. Apa bân ma' mayakini rèya? Ya karena bâdâ rèya. Ma' yakin mon jhâ' bâdâ Allah. Rèya alam rèya. Iman nèka. Kè mon yakin mara, Bu, laèn mon yakin. Bân ma' pas iman, bân. Ma' pas tao jhâ' bâdâ Allah. Ya bâdâ rèya. Buktèna, alam rèya. Engko' bân bân. Nèka iman. Kè mon yakin, ta' nèng pentèng, ya. Bân ma' yakin jhâ' bâdâ Allah. Neng-neng ra, jhâ' nya'-bânnya' caca. Allah rè bâdâ. Allah rè semma'. Bâdâ apa rè? Adâ' laènna. Illallah ghun. Sè bâdâ rè ghun Allah. La cengkal ta' nèng bâdâ. Maghâ' bâdâ kakanan sanèka. Dhu apa bâdâ Allah? Paghun sanèka. Makè la ta' andi' bâlânjhâ. Ghulâ andi' majâdi persis, jât. Anu naman Yasin nèka. Ghulâ anu, dhu anuna nèka. Kè Hamid nè. Huh, jhâ' terkenal cengkal. Bi' ghulâ. Jhâ' makabin ana' korang saarè, ghi' ta' ètemmo bhândhâna jhâ' dimma, jhâ' ta' ètemmo. Ghulâ posang, dâ' remma nèng, Om. Anu, nè. Apa bâ'ân? Mon la bâjâna bâdâ, lagghu' bâdâ, jhâ' ghi' nya'-bânnya' bhânta. Neng-neng ra. Sè bin makabin engko' sè posang bâ'ân, dhu apa? Nè terkenal. Orèng nè mon andi' yakin cè' tèngghina, terkenal cengkal. Kèng mandi barang. Lem-malem nè, wah, dâteng, dâteng, dâteng. Wah, adâ, Bu. Wah, ta' èabi'. Wah, adâ' iri, can. Dhâddhi la ta' maèn akal sakalè. Kayakinan cè' tèngghina. Sèrè nèka, tong conto, Sayyidina Abu Bakar. Èdhâbuwi sènè. Isra Mi'raj kan mangkèn Rajab, Bi. Orèng ghâlidhu kabbhi. "Dhu apa, Muhammad?" "Dhu apa, Muhammad?" Ènca'na nangè' ka langngè' tong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto'. Dhu jhâ' lèmbâng ta' andi' lèmbâng. Ngabbher, can. "Dhu apa?" Dhu jhâ' sokona ghellâ' èsoro angka' sèttong, sèttongnga èsoro angka' wah labu. "Dhu apa?" Dhi-budhina, Pak, curhat ka Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar ghun adhâbu, Sèra sè madhâbu ghânèka? Jhâ' dâpa' dâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, la ngètong duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', tapangghi sareng Allah. Sèra sè madhâbu? Nabi Muhammad. Padhâbu Sayyidina Abu Bakar. Mon Nabi Muhammad sè adhâbu, lebbi anèh mon ghânèka ghulâ yakin. Apa polè ghun nga' ghânèka? Lebbi anèh nga' ghânèka ghulâ yakin. Lebbi santa', lebbi hebat dâri ghânèka ghulâ yakin. Lebbi ta' maso' akal dâri ghânèka ghulâ yakin. Mangkana Sayyidina Abu Bakar mon kadhung rejekkèna, andi' rejekkè, èsombhângaghi ka aghâma, bânnè 20, 30%, bânnè 25%, bânnè 2,5% èghâ' zakat, bâghi kabbhi, Pak. Sareng Rasulullah èparèksanè, "Kadhi ponapa, jhâ' mon? Ma abqaita li nafsik wa li ahlik." Ajunan ka'dinto mènabi asadhâka bânnya'an kadhi ka'dinto. Ajunan ka'dinto adinaa kaangghuy ajunan, pas ponapa? Kapentinganna kalowarghâna ajunan, pas èdina'ana ponapa? Napa jâwâbbhâ Sayyidina Abu Bakar? "Sè penting abdhina andi' Allah, andi' Rasulullah, cokop makè ta' andi' pèssè." Dârâ. Iyâ, bâ'-abâ'ân panèka makoma bânnè yakin, ghân iman ghâllu ra. Kan bânnya' pèkkèran. Bâghi kabbhi, bâghi, bâghi. Tompes rè-marè.